dan toy review. Sekarang kita kedatangan paket. Kita mau buka. Ini pesawat dan mobilnya adalah mobil push and go. Jadinya kalau di kebelakang majunya ke belakang, kalau di kedepanin majunya ke depan. Ini juga ya. Oke guys, sekarang kita coba ini ya. Jadi sukanya ini. Oke teman-teman, sampai sini dulu ya videonya. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe this video to see more awesome video like this one. Bye!